me dit être gardien de paix selon les uns, œuvrant pour veuves et orphelins, prêt à mourir pour mon prochain, les innocents et tout le toutin. Je coffre voleurs et assassins, suis garant de tout genre de bien. Quand une bombe pète, j'ai même droit à foule de câlins à la fin. On me décrit aussi comme force de l'ordre établi, n'ayant Dieu que pour la hiérarchie, n'ayant pour Dieu que la patrie et l'uniforme pour cela vie. Dans la rue tonne, j'ai le devoir d'affonner la vox populi. Bref, depuis la monarchie, nous ne sommes rien d'autre pour ceci que des condés. Déifié, me dépeint comme un être faisant tapin sur les trottoirs républicains, quelle que soit l'obédience que Marianne incarne au mois de juin. Je suis l'emblème des manichéens et des syncrétismes crétins. Paraît que je repeins la France en bleu, en blanc et en rouge brun. Mais je vois le tableau, lors des coulures on a bon dos, n'ayant de choix que de le faire gros quand notre ministère commente les coups de main dans le pot. Mitonné par les bœufs carottes et menotté par quelques potes sur qui il va déguster, même aux enchères il n'aurait plus la cote. On me définit comme le défenseur des petits, comme le pourfendeur des grands qui exagèrent la taille de leur trône dès lors qu'ils ont une grosse envie. Mais quand déconne les banlieusards, on me dit cogne, allez vas-y, lors du défilé de juillet, nous sommes la fierté du pays. Décondé. Défié. On me désigne comme un Browning qui résigne, le bon apôtre qui rechigne à marcher bien droit et en ligne, sans battement de cils, sans œil qui cligne, ou l'arbitre qui décligne. Ce n'est pas du jeu, ce n'est pas digne, lors des affrontements sur le ring, lors des révoltes, ce qui est la guigne. On me dénonce, on m'humilie, on me défonce, me voue un culte, on me dit fonce et on me prie, ou on m'enfonce des droits occultes. On m'engonce dans mon képi, fleurs et ronces me sont cueillies, quand sont poncées les quatre planches, on me décore avant le sépulcre. Car nous ne sommes que des condés. Déifié, défié, décondé.